Pamiarsa, panglimbak pinyungkan ternak dahat muatang perhatian saking samian angga. Makudang-kudang pangupaya kamargiang antuk nambakin pinyungkan saha nes pamocolan saking peternak. Antuk nambakin pinyungkan sane limbak punika taler sane kamargiang ritatkala nampenin pinyungkan ring ternak. Akehnyane munggah gatra indik bawi sane mati ring Bali katarka sangkaning panglimbak pinyungkan African Swine Flu, nanging gatra puniki kaaptiang nenten ngawinang para peternak osah. Manut Direktur Kesehatan Hewan Ditjen PKH Fajar Sumping Catur, pinaka unteng sane dahat kauratiang ritatkala ngarepin pinyungkan ring ternak bawi, inggih punika nampenin becik bawi sane mati, mangda nenten nglimbakang pinyungkan ring bawi sane seger. Raris ngicenin disinfeksi saha nenten nganggen amah-amahan sisa ring pakan ternak. Pamargi inucap kalaksanayang antuk nambakin penularan penyakit pantaraning ternak malarapan nganggen sistem biosecurity. Yang penting itu bukan nyari-nyari penyakitnya apa, tetapi menanganinya bagaimana. Karena begini, penyakit hewan muara strategis itu penanganannya hampir sama. Satu, bagaimana menangani hewan-hewan yang mati biar tidak menyebarkan penyakit. Itu ya, yang penting ya. Kemudian yang kedua, bagaimana mematikan agen penyakit dengan disinfeksi. Kemudian bagaimana mencegah supaya yang belum tertular jangan tertular, yaitu dengan biosecurity. Nah, itu upaya-upaya itu yang penting dilakukan sebenarnya. Jadi mau penyakitnya apapun nanti ya sama itu yang dilakukan. Rauh mangkin para peternak banget ngaptiang pawarah sajeroning nambakin ternak saking sarwa pinyungkan. Pemerintah taler setata mautsaha ngwantu para peternak ring Bali, sinalih tunggilipun nyiagayang malih bibit bawi antuk prasarat krama patut nyaga keresikan kandang bawi. Eka Yana, Bali TV.